Makanya ulama-ulama dulu mentradisikan orang harus cara berpikir kata Sulam Taufik, kata Sulam Sabinah, ya kudu minallah wa ilallah wa billah. Sing cara wong latihan ngaji merujukno bingung min huwa la huwa bihi. Maksudnya minallah wa ilallah wa billah. Kita punya rahmat begini ya kita iman dari Allah. Kemudian rahmat ini kita salurkan, kita ngajar, kira sedekah juga karena Allah. Punya kekuatan itu semua juga atas nama rahmat Allah. Sehingga itu membunuh keangkuhan, membunuh kepikiran, membunuh hal-hal yang jelek. Tapi dari awal kowe ngrasa dhuwit ku wae. Ketika sedekah ning wong ya ngrasa wong iku utang jasa mbek kowe, mengko dhuwit ku jare wae. Wong iku utang jasa ning ku. Lah nek kowe didik 10.000 iso dadi pahlawan, kok pangeran sing di bumi ra dadi pahlawan tak temu udah kok endi. Kowe semper ta semper. Mungkin bener Quran, ana wong ra ikhlas diarani kaumun sing layak kilun, wong ra ndek akal. Wong ra ikhlas cara Quran wong ra duwe napa? Akal. Logikanya jelas. Kalau saya punya uang 1 juta tak kasih ke orang saya merasa pahlawan. Bagaimana yang punya bumi enggak dianggap pahlawan? Wong kula iso liwat ngekekno fakir miskin liwat bumi ku wae pangeran. Engko aku di dhuwit kadol jagung sing gawe jagung ya pangeran. Misalnya aku mergo dadi visioner dibayar dadi profesional sing medhir rahmat iku ya pangeran. Terus saya didik 1 juta, tak kena fakir miskin, iso udah-udah. Itu nak rasanya semper dewon. Makanya ikhlas itu logika tertinggi. Saya itu pernah seminar di Jogja ditakoi, kenapa Pak umat Islam menyarankan ikhlas? Jawaban itu enak. Ikhlas adalah logika tertinggi seorang manusia. Karena dengan ikhlas artinya kita berpikir objektif. Jika Anda punya uang 1 juta, kamu kasihkan fakir miskin, dan kamu merasa itu uangmu, itu namanya tidak rasional. Bagaimana Anda merasa itu uang kamu? Ya, karena yang kerja saya, kamu pakai apa kerja? Pakai tangan kakimu, itu yang bikin juga Allah. Semua itu ciptaannya Allah. Kamu bisa melakukan itu juga ciptaannya Allah. Bagaimana mungkin kamu merasa kalau uang itu milik? Makanya sama-sama ngaji Quran, nak wong alim yang kastanya tinggi, tentu dia akan baca walillahi mulkus samawati wal ardh. Semua ini milik Tuhan. Ya akhirnya bisa melakukan innama nutimukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'u wala syukur. Aku ngekeki mangan kowe iku ikhlas. Ya ora kepengin mbok wales, ya ora kepengin kata matur nuwun. La nuridu minkum jazaa'u wala syukur. Karena logika ikhlas itu paling gampang. Kulo nu mboten nyesal misalnya ben dadi kiai bubar ana sing seneng kulo mboten nyesal. Semua amal yang saya ikhlaskan itu pasti abadi di depan Allah. Meskipun mungkin cara lahir ada genjang-genjing di kehidupan ini. Misalnya rasanya jadi kiai kadang yang naik turun gelombang. Nah, kalau betul aja kepikir. Ngomong-ngomong kalau sering konsultasi dengan kalau, sama jadi kiai kok pede. Ngamal apa cara pede jawaban dulu. Anak sebenarnya misalnya jangan ditegur jatuh, rano sing seneng gue, rano jatuh, nak rai kelas itu jatuh, hampir aja kelas orang jatuh. Nah, saya aku di pengaruh ya mulai ibadahku ngaji. Sebenarnya nak pengaruh ibu bar ibadahku wiridan, dengan gampang, kok repot dong. Ibadah yang kedua ya infak pas marah deh sabar toh manjen ibadah yang marah apa meneh pas dadi kiai ibadah mulang setelah dadi kiai wiridan kok repot. Artinya kalau semuanya berdasar ikhlas itu pasti nyaman, pasti apa? Tapi kalau dari awal berdasar khazun nafsi, hak-hak kita itu akan rusak semua. Paham ya kula baleni ya. Jadi carane ikhlas itu dimulai cara berpikir yang benar, termasuk untuk menghindari sifat kikir. Kata Nabi Muhammad, sah aku kepengen sarapan mbek daging mau. Ya Rasulullah sayang daging itu mun telas. Lho kena apa entek? Kula sukakno tiyang niku. Aisyah sing mbok kekno iku sing ijek. Sehingga dulu sahabat itu nak ana perang atau napa-napa nu cepet-cepetan berlomba ngekeki. Mergo jare ben ijek. Ben apa? Ini lantana al-hijrah hatta tunsiku mimma tuhibbu. Sahabat Tolha suge-suge sahabat di perkebunan kurma paling disenengi. Ketika ana ayat lantana al-hijrah hatta tunsiku mimma tuhibbu, kowe ora bakal entuk keapian nganti sedekah barang sing paling mbok senengi. Niku mikir kebun mana yang paling dia senengi. Barang wis ketemu Bairufa niku terus ya Rasulullah Bairufa niku kebun kurma paling kula senengi, kula sakno jenengan. Nah, saya kan gak apa sudah kok golek sing paling ora disenengi. Misalnya wedhus golek sing kuru, paham ya? Duwe golek sing receh.
Ya kan terus balik kabeh. Ya karena dari awal itu nganggep sedekah itu yang abadi. Berarti nak sing tak kekno barang paling apik kok sing abadi tak panen ning akhirat ya barang sing paling napa? Karena konstruksi pikirannya sudah benar, otaknya sudah benar. Paham ya? Tapi kita kan boten nganggep yang kita kuasai itu yang masih, yang kita kasihkan orang yang hilang. Begitu juga Nabi Ibrahim, terus Abu Bakar, Sayyidina Umar, orang-orang soleh itu begitu. Kalau berani malah, jadi masalah cara berpikir itu kita harus anut Rasulullah. Di misalnya Nabi itu nganggap sholat itu istirahat, nganggap tidur itu kodrat manusia. Jadi tidur yang dianggap problem, bukan sholat yang dianggap apa? Sehingga coba zaman delok teng Quran, tata jafa junubu, mereka mengangkat lambungnya, ngangkat songkot tempat tidur, anil madoja. Loh, bahasa Arab nggon turu ora jenenge nggon turu. Nggon turu artinya nggon setengah mati, nggon wong aras-arasen, nggone wong kukar. Sementara sholat itu satu pesta dengan Tuhan, satu komunikasi dengan Tuhan, Raja alam raya ini. Wong kowe ketemu presiden bangga prakaru. Mestinya cara logika kita, lo sholat itu harus kastanya tertinggi karena tempat di mana saya munajat be pangeran, komunikasi be pangeran. Sementara ranjam statusnya mau tempat tidur, tempat arasan. Dengan logika ini kita mudah sekali mengorbankan sing jenenge tempat tidur demi sholat. Paham ya? Nah, tapi itu dari awal cara berpikir orang ngono. Jak ngantuk ana adzan. Waduh. Wayahnya pisan. Waduh, ansar setengah munafik. Itu dalam terminologi Quran bahasa ekstrimnya itu setengah munafik logika. Ini disebut Quran wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Wong munafik ku salat tapi rasa-rasen. Jadi nak salat yo ana rasa-rasen ku ora semi munafik ya cara Quran. Lho niki tenan. Iku wonten ayate. Nggih wa idza qamu ila sholati qamu napa kusala. Supaya kamu tidak munafik nak salat kudu trengginas karena kamu anggap itu pesta. Satu kehormatan. Di mana kita hanya seorang hamba diberi hak komunikasi dengan Allah Raja alam ini. Ya cara berpikir diulang-ulang, kados kula harus diulang-ulang terus. Ya Allah, saya sedang komunikasi dengan Engkau Raja alam ini. Engkau adalah zat paling penting dalam kehidupan saya. Engkau adalah zat paling penting dalam kematian saya. Sehingga diulang-ulang. Dan itu yang dilatihkan Nabi Ibrahim kepada semua umat. Ini ku inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya Allah, engkau zat terpenting. Karena engkau zat terpenting, sholat saya demi engkau, hidup mati saya juga di tangan engkau. Wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Dengan logika ini, dengan tauhid ini, nak urip kula terserah jenengan, mati kula terserah jenengan. Kula pun nyerah total, aslamtu li rabbil alamin. Kula nyerah ten jenengan. Atau sebagian redaksi wa ana awalul muslimin. Tetapi tenggene umat Nabi tentu dirubah wa ana minal muslimin. Jadi terus total penyerahan dirinya pada Allah itu total. Dan ini rasional. Menyerahkan diri pada zat agung, zat paling penting. Luwih ra rasional meneh nasibku mbok serahno ning tempat di utang akeh masalah akeh sembah pokoke penting turu sik. Kowe turu artine rak nyerah. Semua badan kamu, akal kamu nonaktifkan, mbok offno, mau mbok pasrahno tempat tidur. Lho ngono kok ngaku pinter, paham iki? Paham? Ya kok ngaku soleh, kok mentolo, teke keliru, kok ngaku soleh, ngaku Lewat ngaji niki sampean akan tahu kenapa tidur dianggap problem, sholat dianggap best. Kematian juga begitu. Kowe nak ndelok mati, wak wedi. Wong Indonesia melarat lah mati wedi. Oh, sak urip-uripe ora tau duwe dhuwit, urip sia-sia tangga, nak jenenge mati tetep napa? Wedi. Coba kalau logika kematian kita rubah. Kados sing diajarkan Jalaluddin Ar-Rumi. Alhamdulillah teng Indonesia nak tiang-tiang kuno itu melok Jalaluddin Rumi. Meskipun ora asal usule tapi melok-melok. Meskipun akhirnya dipakai teroris. Jalaluddin Rumi itu seorang sufi zuhud. Beliau terkenal sekali, tiang Khurasan. Beliau itu semua hasil muridnya banyak, beliau pengaruhnya besar. Beliau saking senangnya Allah itu punya tarian isak yang disebut tarian apa? Rumi. Jadi nyanyi wiridan-wiridan sambil apa? Nari.
Alhasil suatu saat mau tiba ajal, terus murid-muridnya nangis. Kita kok bicara itu rumah, kenapa tuh nangis? Saya tidak bisa bayangkan jenengan mati meninggal. Berarti jenengan terpisah dari kita. Jari-jari itu nangis, gue keliru, gue goblok. Kematian itu adalah hari pesta, malam pengantin. Jadi pertama sini istilah kematian itu pengantin sini Jalaluddin Rumi. Kematian itu malam jadi pengantin. Aku wis suwi nyesal. Mergo ora ketemu zat paling tak seneng, yang paling saya cinta. Maksudnya ketemu kue-kue aku nyesal. Mergo padha makhluk era jelas. Aku kepengen nang ketemu zat paling tak senengi, paling penting dalam hidupku, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya beliau terkenal terus ngendikan, jadikan malam kematianku malam pesta. Daerah ini malam pengantin. Ini di karangan Sibul Arus. Malam apa pengantin? Lah terminologi itu delalah sing nganggo ra kowe-kowe iku wong-wong Islam kan sing nganggo terorisme ini kedel-kedel. Oh jenenge kiai biasa-biasa ini mbek mati wedine ra karuan. Paham ya? Jenenge nak lara iku dokter ya dinggo, dukun ya dinggo saking wedine mati. Saking wedine napa? Mati. Nak dokter tok kuwatir lanane berkait santet. Paham? Nak dukun tok kuwatir lanane bersifat medis. Akhirnya dukun ya dinggo, dokter saking wedine napa? Mati. Wong Islam kok wedi mati ku piye? Lho kula nu bolak-balik lho ngalami kula nu selawasi anake kiai saiki ya kiai. Lho niku nak wonten nggih ngoten lho cara Jawa wonten dom wonten wong gak geger. Gus golek dukun cangkemmu kiai bukan golek dukun. Umpama aku mati kena santet, itu aku ora ngarah darani matiku krana santet, tetep darani matiku krana Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah soal cara lahir kena santet, aku plindes truk ya mati. Masa aku darani matiku kena ban truk ya ora. Tetep matine krana pengen. Ini biasa-biasa. Kula niku ora santet ya bedina ya biasa. Lah misale sampean mati ya kula ora ngrasa kalah ya biasa. Kalahku ya mek pangeran. Kadang kita ini hina. Wis mati kena santet, yakin nak sing mateni santet. Wis ketok kalah raja duk setengah sirik. Paham? Wis ketok kalah raja duk setengah napa? Sirik. Acara kula nggih boten ra ngarah kula darani matiku krana santet. Ya krana apa? Tapi cara lahir santet, soal cara lahir itu iso kena truk, iso kena santet, iso keblok ke pesawat. Paham ya? Tapi kabeh tetap kita ainul yakin innalillahi wa inna ilaihi rajiun, bahwa mati kita karena kehendak Allah dan kita kembali ke Allah. Lalu kalau kepenjingan mati yuk pesta malam terbaik, hari terbaik. Dan itu orang-orang sufi dulu berdoa betul, wa khaira ayyami yauman alqaka fi. Orang-orang dulu pasti doa, Allahumma ja'al akhira kalami intantihai ajali la ilaha illallah. Tapi dan mereka berdoa wa khaira ayyami yauman alqaka fi, dan jadikan hari terbaikku adalah hari saat aku mati. Itu hari terbaik, hari terindah. Begitu juga yang dilakukan Bilal. Ketika Bilal badhe kabundut anak-anaknya nangis. Kowe kena apa nangis? Mesti jenengan badhe kabundut. Kowe aja nangis. Ghadan nalqal ahibbah Muhammadan wa hisban sing diriwayatna Imam Ahmad bin Hanbal. Ghadan nalqal ahibbah Muhammadan wa hisban. Nah, aku nak mati nang ketemu Nabi Muhammad, tak urip ra ketemu-ketemu. Lah Indonesia boten wis kiai jarene wis duwe tauhid yo wong medine pol mati wis pol. Oh urip wis lase kere lah ora tau di dhuwit utang akeh mati tetep wedi. Kula nu alhamdulillah rapati wedi iki biasa. Mergo tak latih betul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Jika kita nganggap tempat tidur itu problem kodrat manusia, karena kita ditakdir manusia maka kita tidur, itu saja. Tapi nganggap sholat itu pesta, munajat. Dengan logika begitu kita kalau sholat itu seneng, kalau tidur sakadari, paham ya? Nah gitu sering kuale, sering apa? Muga-muga lewat ngaji ini sudah kuale. Jadi gunane ngaji pancen sing kuale dadi ora apa? Kuale. Paham? Makanya Nabi itu kalau istilahnya wa qurratu aini fis. Terus itu ditiru oleh ulama-ulama kata Jalaluddin Rumi, darah itu malam pengantin. Terus sinten ulama era sinten-sinten, terus itu semuanya dimodifikasi, disyariatkan sesuai konteks masing-masing. Tapi secara umum mereka nganggap nak ibadah jenis mu'anasah.
Wanasa itu bercengkrama asik. Ya cara bahasa gaulnya apa bercengkrama asik. Sing disebut yang torekoh terus orang torekoh gawe ajaran saya ala dzikrillah tatmainnul qulub. Orang itu kalau ingat Allah, ingat fungsinya Allah, ingat ke eksistensi Allah, keberadaan Allah, tentu hati ini tenang. Ya, daripada yakin mati kena santet, ambil dukun si rata wadus, rata sholat, atau keren mati dijubuk malaikat Israel. Gagah kalah be malaikat Israel napa gak? Wong kok kalah be dukun rata wadus ngono gak gagah. Nah, tapi jenengan nyasane mandi kan. Sing mandi ku malaikat Israel. Gagah. Paham lho? Mulane iku harus dilakukan. Sama di Madinah santet tak mandek tergandeng, mulane iku harus dilakukan. Sama di Madinah santet tak mandek tergandeng, malah paksek. Paham ya? Soal sebab lahir itu macam-macam. Lah sahabat itu cara berpikir ngoten. Kula cek eling bapak nak niku badhe sari sering nazamno syair ngene. Napa jenenge? Ta'addadatil asbab wal mautu wahidun. Terus sahabat-sahabat dulu kalau mau perang itu punya logika, uang mesti mati. Ta'addadatil asbab, sebab kematian itu bisa macam-macam. Tapi wal mautu tetap napa? Wahid. Kematian tetap sitok. Sampeyan saiki delok. Saurip-uripe Pak Harto iku dhisik ana gestok, ana PKI, tukaran mbek PKI. Saurip-uripe militer iku matine ya biasa. Padahal saurip-uripe bersentuhan mbek senjata. Kadang ana bocah dolanan malah ana peluru nyasar. Iku nunjukno manusa iku ora iso prediksi kemati. Orang yang bersentuhan mbek senjata terus kapundhute biasa. Kadang cah cilik mlayu mlaku, kena napa? Makanya termasuk kemenangan sahabat saat perang itu diantaranya logika niki akidah. Pernah seorang sahabat itu berhadapan-hadapan dengan orang kafir. Ini sahabat tenan sahabat kan. Ditakoni, kowe nak perang kok kental. Cirine sahabate Muhammad itu nak perang kok kental kena kok. Wong kafir kok ngono. Nak perang do nekat. Jawabe sahabat itu enak. Kamu tahu, kita mencintai kematian kayak mencintai kehidupan, bahkan lebih. Meriang kafir. Kamu tahu ya, kita ini mencintai kematian kayak mencintai apa? Kehidupan, bahkan lebih. Ya, meriah, yang sawang nekat kan ada lereng. Lah cumanya ironisnya di Indonesia yang niru gitu, sing aku ini malah ekstremis. Sebetulnya kita juga harus melakukan itu, tapi rapor udah di apa? Ekstremis. Jadi artinya melarat itu wirawati, dikucilkan orang wirawati, bek sandat wirawati, bek musibah ya napa? Orang. Mergo yakin bahwa kematian kehidupan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Paham itu terus lewat ngaji niki tentang law antum tamliku nanti semangke kalau pun pamit ke Anam karena ini besok itu 10 Muharram. Jadi saya nanti habis ngaji langsung pulang. Tapi nanti sempat mengatamkan surat Isra. Ini tanpa sengaja di dalam pengiran Isra hari ini tanggal Tasu'a 9 dan pas khatam surat apa? Isra. Jadi kalau yakin ini alamat dipun ridhani Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Ke cerita Isra niku tentang Nabi Musa. Ya tentang sinten? Musa. Nabi Musa niku diselamatkan dari Fir'aun pas tanggal 10 apa? Surah, ya 10 Muharram. Ya 10 apa? Muharram. Saat ini tanggal 9. Berarti mengke maghrib pun tanggal 10 apa? Muharram. Kalau janjian kalian santri-santri kula pokoke mengke dalu biasanya kalau orang ngaji teng mriki itu karena masuk rumah saya sekitar jam 8:30 jam 9 libur, tapi nanti saya tetap ngaji. Tadi malam kula tetap ngaji teng sarang. Jadi Sabtu itu kalau gak ada jam teng sarang, jam 2 sampai jam 5 kalau mucal teng sarang. Tapi karena saya tidak mau libur di sini itu berarti mulang teng sarang. Nak mulang teng sarang libur di sini. Saking kalau mau libur kepingin tak sekolah no. Saya itu fanatik kalau ada kesempatan ngaji itu saya tidak mau libur. Karena itu tadi saya melakukan kebenaran. Korano ibadah tertinggi umat Nabi kayak mulang, kayak nopo mulang. Mergo lewat mulang ngeten iki wong Islam sadar pentingnya keberhadiran Allah Subhanahu wa taala. Nek gak ono ulama iku wong ra ono sing iso nerangno taqarrub ila Allah kaya ulama.
Mergo ulama lah yang iso nerangno logika betapa eleke turu, betapa apike so. Nara ulama ya ora iso. Ya mubalek rada iso paling nerangno gunane salat jalur rezeki malah wong Islam dilatih kapitalis. Lembaga religius spiritual dikompensasikno mbek material. Paham malah jegelan malah ajaran apa malah rajin. Untuk lembaga sakral dikompensasi ambek napa? Ambek napa? Kapitalistik, ambek napa? Materialis. Kalau termasuk kiai paling mentang. Kowe nak salat ngene rezekimu jembar. Salat itu sesuatu yang sakral, jangan kompensasikan dengan yang materialistik. Ya, tapi wong Islam nak ra salat rezekine piye? Cina ora tau salat sugih. Rezeki opo? Cina ora tau napa? Salat, ora tau duha ngene napa? Sugih. Ya bodoh-bodoh duha mari sugih santri gak sugih gak. Mbu wedina duha. Medina napa? Ibadah mek pangeran mulai dua yang uripe di rumah pangeran nanti mate di rumah pangeran salat pisan ngajak transaksi. Kalau penentang berat ngoten. Ya mergo ora ulama, dadi ya penak nek omong klang-klang. Paham? Karena itu penting, mulang itu penting. Sampai Nabi ngendikan khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Terbaik yang terbaik dari kalian sing ngajarkan Quran. Ini ngajarkan kayak begini. Misalnya dari awal sholat itu dari awal. Itu kalau ulama, kalau Nabi Muhammad terus ditiru para ulama, cara bahasakan itu tidak problem, tapi pesta. Kematian dari dulu ya tidak dibahasakan kematian, tapi pesta. Hadan nalqal ahibbah Muhammadan wasah. Tapi kita boten. Kita ini anut bahasa-bahasa wong-wong sing non agama. Darani kematian kepunahan. Jangan dinosaurus tadi. Nganggap kematian apa? Kepunahan. Nganggap kehidupan dari hukum sosial, hukum alam. Kapan kita jadi mukmin sejati kalau nganggap kehidupan adalah hukum alam, nganggap kematian Paham ini lewat ngaji ini ben imani sampai tambah kukuh. Sayyid Husain itu dikabuluti tanggal 10 Muharram oleh penelikung pemerintahnya Yazid. Itu kenapa beliau berani mati? Ketika utusannya Yazid bilang, ya Husain, karena Hasan sudah menyerahkan pemerintahan ke Yazid, mbok kamu sekaligus menyerahkan pemerintahan ke Yazid. Jadi Husain, iya nak Yazid soleh aku rapopo, urusane Yazid itu ora soleh. Dolim-dolime wong soleh nak ngakoni pemerintahane wong do. Zalim-zalime wong saleh nak ngakoni pemerintahane wong. Terus dari utusane Yazid, nak ngono kowe tak pateni, jape timbang aku urip ngakoni kebatilan atau mati. Idzan al-mautu khairun. Karena mereka melihat kematian itu biasa sekali. Sampai muni idzan al-mautu napa? Khair. Kalau gitu saya mati saja. Hari 10 Muharram diperingati orang Syiah dengan menyakiti diri. Ke imam mereka saat itu luka, maka mereka meniru luka yang sama di hari 10 Muharram. Tapi kalau orang Sunni mengharamkan pesta-pesta itu, apa ritual-ritual kayak itu, orang Sunni cukup ada ibadah spesial yang tidak rutin. Jadi ketika guru-guru kula, pokoknya hari yang cara Allah istimewa kita bikin satu ibadah sing napa istimewa. Misalnya biasanya qobliyah ya qobliyah, biasanya sholat fardu tok ya tambah ba'diyah atau qobliyah. Biasanya medhit ya rada lomo, biasanya lomo ya tambah napa? Lomo. Lah misalnya isra lomo medhit tukang misoi bojo hari iku ramah, pokoke ana bedane. Pokoke ana bedane, biasane merengut ya napa ramah. Ibadah ku gampang, ora kudu spesial, pokoke ana bedane. Ana napa? Beda. Jadi pangeran kok sampean ana perkembangan. Urip ana napa? Perkembangan. Tanggal 10 Muharram itu manjen spesial. Dilalah Nabi Nuh diselamatkan sangka banjir bandang di tanggal 10. Nabi sinten Nabi Ibrahim saking api di tanggal 10. Nabi Muhammad untuk turun wahyu sing total di tanggal 10. Sing al-yauma akmaltu lakum. Kula niku nggih boten jarak, nggih boten kultus, boten mitos. Kula boten jarak ngaji niki kok pas khatam surat Isra. Jadi niki insyaallah mengke kula khatam tekan surat Isra. Nggih boten jarak.
Niku nunjukno bahwa Allah itu kalau menghendaki sesuatu memang sudah didesain. Sudah napa? Padahal kula nggih alami artinya maksa nggih boten. Itu angan-angan kok pas napa? Sepuluh napa? Mukhar. Ku nunjukno kalau Tuhan itu ada yang mengatur segala waktu. Kula nanti diskusi kalian tiang-tiang ateisme sing gak percaya anane pengen. Kenapa Pak Bak percaya Tuhan? Toh hukum alam ini berjalan terus. Andai kan tidak ada Tuhan juga hukum alam berjalan. Terus berjalannya itu karena apa menurut kamu? Ya karena alam. Alam ora bangsane sapi wedhus. Dadi bang aku iman mbek fungsine sapi wedhus atau iman mbek fungsine sing gawe sapi wedhus. Makanya iman itu penghormatan pada harkat manusia. Artinya kalau alam ini berjalan sehukum alam, sing diarani alam ngopo? Yo golongane sapi, wedhus, kuman, matahari, rembulan itu alam. Daripada iman benda-benda mati begini kan mendingan iman zat yang menciptakan itu semua. Dan ini penting. Makanya Quran kalau ngajarkan la tasjudu lisamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladzi khalaqahun. Nah, podo-podo kowe di keputusan sujud utawa tunduk lapo sujud mbek matahari mbek rembulan kurang keren. Aduk sujud mbek sing gawe menisan luwih keren. Paham? Lalu dari Quran ngajari lapo ke sujud mbek srengenge mbek rembulan. Podo-podo sujud mbek sing gawe napa? Sering. Sebab itu iman adalah mengangkat harkat manusia. Jawaban kula iki. Lah timbang ngimani mbek kebetulan, mbek ngimani zat sing gawe kebetulan. Karena mereka tetap tidak bisa menjelaskan. Misalnya kenapa lelaki itu punya hormon mencintai wanita. Wanita juga punya hormon mencintai lelaki. Lalu kamu unsurkan karena apa? Karena di situ memang sudah ada desain hormon di mana lelaki pasti senang perempuan. Lah ya desain itu asal usulnya gimana? Nah daripada kowe bulet nerangno teori ra barbar kok ngakoni wae ono sing gawe bar to. Kowe nerangno nganti jlimet tetep ae dhewe ora paham. Meskipun kita juga tidak paham, sama-sama tidak paham, tapi lebih rasional, lebih apa? Rasional. Makanya Quran itu kalau bilang orang-orang yang iman kaum yakilun, kaum sing dianggap duwe akal. Sing ora iman dianggap kaum sing apa? Layak. Lah saiki wong Islam do bodoh-bodoh mau mikir. Imane iman taklid. Akhire kesane sing iman kaum sing layak kilun mergo bodoh-bodoh. Lah sing ateis kaum yakilun mergo pinter. Ini termasuk dosane sampean. Kenapa kita yang iman ora tahu mengolah otak? Paham? Sing ora iman aman mengolah otak. Saiki mulane kudu tobat, kudu tobat. Wong iman ora tahu senam otak, sing ora iman aman senam. Iku nak ujilah misalnya. Mulane ketika Kanjeng Nabi alamat dunya rusak iku nak wis wong saleh, ora pati berperang. Wong dolim rusak dunia. Pengedar narkoba itu aktif nanti ke lembaga-lembaga pendidikan. Kadang penyebar agama turu sakober. Wah kabeh kersane pengiran. Jadi kezaliman menyebar kemana-mana karena pembawanya aktif. Kesalehan diam di tempat, paham? Itu bahaya. Lalu kalau nunggu iri, pengedar narkoba, pornografi iri. Majalah pornografi itu dicetak di Amerika. Paham? Playboy dicetak di Amerika, beredar di Jakarta. Itu digawa mahasiswa-mahasiswi tok kampung-kampung. Saking aktifnya pengedar kebatilan. Begitu juga narkoba ekstasi. Nah kita wong soleh mboten. Menteni takdir. Dia primbonnya disimpan. Malah bangga nak ana wong liya ora roh. Mergo spesial. Wajaran opo barang apik. Ciri utama kebenaran itu harus disebarkan, paham kan? Malah anak duwe spesial dari orang malah digodhi. Utek nek saya elek iku ngoten. Mulai derengki nak wong liya apik. Paham ya? Ini kula cerita mawon ya. Biar ada kebangkitan muharram. Kebenaran itu harus diajarkan, disebarkan. Jangan sampai laju kebenaran itu kalah dengan laju kemungkaran. Kalau itu bahaya, kalau itu terjadi napa? Mana kalau bolak-balik matur ya, santri-santri kula teng Yogyakarta sing suge-suge tak omong. Kowe nak ndek dhuwit, ora usah bantu aku. Wae tanah-tanah ning kota sing pinggiratan iku tuku. Nggih napa? Pokoke nek kowe medhit, misale dige masjid ke keberatan ya nggo mangke. Utawa nggo anak. Logikanya jelas. Tanah di pinggir jalan itu tanah netral. Kalau yang megang orang nakal mungkin dibayar bar atau niklab.
dan semua komunitas kemaksiatan. Lah nek digawe bar ngoten niku radius 10 meter atau 20 meter tapi digo ibadah ra pantes. Tapi sebaliknya juga begitu. Kalau sing tuku wong soleh Pak Kaji, ya komunitasnya kesalehan. Maghrib ana Pak Kaji metu kok omah kene masjid. Mbak bisa ana Pak Kaji kok tasbih mlebu metu. Tapi kan jadi komunitas kesalehan. Artinya apa? Kalau orang soleh tidak kompetisi membeli tanah itu dan dibeli orang dolim, maka komunitas itu menjadi komunitas kezaliman. Dan itu kekalahan kita kalau di mana-mana jadi komunitas kezaliman. Lan jeneng kudu matur nuwun, ana santri rada bedik seneng ning gerdu niku kudu matur nuwun. Saya lele santri ku roh apa jek muni astagfirullah. Paham nggih? Lumayan gerdune ana astagfirullah. Lah timbang misalnya gerdu dikuasai canakal tok. Malah nek wong wedok liwat dibeda, nek sing liwati santri paling bedane santri nganti piye? Ujug wedi pangeran. Jadi kita ini harus secepat mungkin, sebanyak mungkin menyebar napa? Pesantren. Ya alhamdulillah banyak santri kula sing sugih melakukan itu. Bahkan ini wonten sing cerita kula, Pak saya itu kemarin beli rumah 200 juta di tengah kota. Saya tidak tak pakai. Kepas sampai umroh mbek kula itu dikenang pokoke saran kula ngoten. Nak di ngamalno sawane kelemahan 200 juta wis dua anak ora apa-apa, sementing kowe nak keturunan ngaji ngalor nglidur mlebu kono lumayan. Timbang ngalor itu ana wong blodor atau ngalor itu ana Pak Kaji. Penting ini. Dan ini yang disebut syiar, disebut apa? Syiar. Sama tak ceritani ya, komunitas kegoliman tunduk aneh-aneh. Begitu juga komunitas kesalehan. Kalau pun bolak-balik mah. Kalau sudah komunitas kayak kenjeran, kayak tempat-tempat maksiat, itu adol tasbih pantes, pantasnya adol kondom. Begitu juga wis jadi komunitas Sunan Ampel, adol kondom pantasnya adol tasbih. Nah, dalam dunia netral kayak tanah-tanah pinggiratan Bojonegoro teng Rembang itu kan jenenge netral. Paham ya? Cepet-cepetan yang menciptakan komunitas. Manung suga-suga wajib tuku tanah. Ini pikir-pikir. Kulo ijek eling, kulo cerita nggih, mboten kultus niki kulo cerita. Tanah perbatasan Pantura itu dulu milik Mbah Mat. Mbah Mat itu mbahnya Ki Memun. Walhasil awal zaman diwaris oleh cucunya namanya Gus Said. Itu ketika Mbah Khim dulu adanya Gus Said itu mau dijual itu tidak boleh. Aku adol tanah di Cina itu adol mati. Logikanya jelas. Mbah Mun juga sering bilang gitu. Nak ono wak kaji apa kaji nganti tanahnya didol wong ra Islam niku. Kuwi adol ra kaji, timbang adol tanah ning pinggiratan mbok dol wong ra Islam. Mbah Khim nak dawuh teng kula karena saya santri beliau juga. Ya perbatasan didol ning gone wong ra jelas ya. Nak sampeyan dadi prostitusi sing dosa sapa? Akhirnya Mbak Gus Said digawe warung Pantura, ana musolane. Ya santri metu ketunan kualik lah pokoke santri. Kadang ya ana sing gawa alfiyah senajan tambah rokok dangak-dangak tapi cekelane jek alfi. Karena itu perbatasan potensi dipakai maksiat tinggi napa? Tinggi sekali. Jadi wong Islam kudu diperhitungkan. Paham? Gadah napa? Ini kanca kula nembe kanca kula. Gus kula nek duwe niku wis los-los ning terminal ya tak tuku. Tapi nak tuku sitok kok tak urung siar Gus. Wae kalau nak tuku langsung telu. Ya cocok. Kula nu kiai, kula nu termasuk kiai umum, artinya jarang tampil di depan umum, tapi pangeran sayang gitu. Lala yo ana wong seneng kula. Kula nu wong suge-suge seneng kula nggih kathah. Artinya kula ya tetep ora basa-basi, kula mboten seneng kumpul wong sugih. Nek dolan teng ngono tak ngel-ngel tenan. Ketemu pas ngaji. Itu sering ben soal. Mari repot. Kula nu trauma mbak gedek mesti trauma. Wis digosokan duit utangan, nyewain mobil yo kangelan, ngene kono ngel-ngel aku halal. Ciri utama agama yo ridho bikumul yusra. Agama iku gampang ngono iku repot. Sowan nggo duit utangan nyewa mobil bolet tukaran barang alah malah hitung-hitungan barang malah ruwet. Paham? Jadi itu harus punya perhitungan. Sebab itu Nabi Muhammad itu ngotot sentral Mekah itu jadi negara Islam meskipun lewat perang. Karena andai kan dulu Ka'bah itu tidak dikuasai Nabi Muhammad, sing kuasai Abu Jahal CS. Akhirnya ada penari perut dan sebagainya. Perang Uhud sukses itu baru kayak penari perut. Sufyan di bojo jenenge Hindun. Hindun duwe budak jenenge Wahsi.
Wahsi ku budak sing dijanjekno merdeka digolekno bojo. Dari yen anggere sedurunge perang mesti wonten pesta tarian erotis, tarian pornografi. Nah, kok kompensasi dia nak iso ngalahno Muhammad untuk hadiah cawe ibu. Jadi dulu Ka'bah itu pernah begitu jorok dimanfaatno wong-wong nakal-nakal. Mulane dari sebagian ahli tafsir, kena apa Nabi Muhammad pas iku ora oleh salat madhep Ka'bah. Nak pas iku keadaane Ka'bah bek penari perut, bek asnam, bek bro. Wah, ora oleh madhep ngono sik. Lha cara kula nggih rada masuk akal. Sebagian ahli tafsir ngendikan, nyatane ketika Nabi Fathu Mekah niku rapot pertama iki merubana berhala-berhala di seputar Ka'bah. Mergo nate lama dikuasai gendho-gendhone. Mulane sampeyan kudu syukur ketika ada komunitas kesalian sing di eksistensi kados Sunan Ampel. Niku kula matur nuwun tenan. Sing sakake Sunan Bonang, bae komunitas nggon walilah iku 50-50. Tuban paling sakake nasibnya. Jadi komunitasnya Sunan tapi orang pati kuasa total. Nah, Sunan Ampel kan total. Sekamane ana wong dolim niku ora pantes tenan. Paham gitu kok? Cara nyabu niku ora gak pantes tenan. Nah, Tuban park-park kono cek setengah pantes ya, Pak. Menange rong tenanan, cara menang rong mati napa? Sementara sing ape wiridan ning kawasan Toak wis kadung ra pantes. Artinya sing dolim di eksistensi pakem, sing soleh setengah tengah. Paling sukses itu Sunan Ampel di Kudus. Nah masalah komunitas. Sekuamane ning kawasan Sunan Ampel anane bakal tasbih minyak Arab, Za'faron, buah kono tasbih gudi cilik sedengan ana kabeh kok. Artinya kok sing berbau napa agak. Begitu juga Mekah juga sukses. Kalau di Jakarta, di New York, di Hong Kong, orang nginep di Hilton itu mesti ya wong blodor-blodor, wong-wong pesta itu sing kelar nginep teng napa Hilton. Nah teng Mekah mboten. Ana hotel Hilton, hotel Hyatt, tapi sing nginep wong ape umroh, gak melepok lah. Hotel mewah kelas internasional sing nginep perkara wong ape napa? Umroh. Wong kula niku anggere jam 2 bengi niku nak ngopi teng lobi hotel Hilton. Mau ngopi ape itikaf. Niku ngopine teng napa? Lobi napa? Hotel iku wae. Kok dendam zamane pondok ngopi rego 2000. Saiki dendam ngopi rego 200 napa? Ben bangkrut Allah. Pokoke sementing tahu napa? Sementing napa? Tahu. Iki kula nak itikaf niku ngopi riyen teng lobi napa? Hotel. Mboten apa artinya sukses. Satu merek hotel internasional di mana identik ambek wong-wong ngoten niku. Tapi di Mekah di Madinah itu hotel berdiri berdasar wisatawan umroh, ya berdasar asumsi banyak wisatawan apa? Jadi mlebu rono ya Pak Kaji. Artinya apa? Cara wong nakal mlebu ya ora pantes mergo sing nguasai Pak Kaji ngoten. Artinya efeknya itu luar biasa. Mane mulai sakniki dilatih harus ada kompetisi. Fastabiqul apa? Hayat. Mane kula terus tak kenang nggih mazhab guru kula Kiai Maimun Pak. Nah, wonten tiyang badhe kaji. Ya adol apa cuma adol tanah dan mikiratan mbok dol sapa? Misale mbok dol wong non muslim, mesti ada ora kaji. Iso ben nek dienggo barang ra bener sing dosa sapa? Artinya podo-podo tetap kaji, oke lah didol yang podo Pak kaji ini, tapi artinya harus dilogika lah bahwa itu nanti punya akibat, potensi akibat harus dipikir, paham ya? Kenapa? Sementang-mentang ada tanah terus kaji lah, sebelum Pak kaji teko fungsi tanah itu beda, saya inggobar para meriang Pak kaji ini, paham ya? Saya kira tanah itu guna apa? Para meriang, gak iso dek nengelah, penting aku ramel-ramel loh. Orang melak-melak piye? Iku asal usulnya mergo dekne pelang-pelang ra mikir kok ora melak-melak piye. Itu akibat dekne ora tahu gelem nih. Paham? Begitu juga masalah wong saleh. Niki fatwa muharram. Wong saleh iki kudu menarik. Aja sampai wong dolim ku ramah. Pengedar narkoba, wong-wong pengedar barang-barang gak bener niku ora ramah-ramah. Lagi ini merengut terus. Akhirnya wong ahli maksiat menarik, kiai ini gak menarik. Iku ya lara, agama sampeyan ya lara. Mane ana ayat fabima rahmatin minallahi linta lahum. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min hawli. Fa'fu anhum. Paham ya tadi. Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Atas rahmate Allah kowe iku ambek wong sing apik. Umpama kowe wong wangkot, wong sombong, mesti wong bubar.
Sekarang tuh kedoliman tuh punya sistem. Misalnya sistem marketing. Sing dadi PR, public relation mesti wong ayu. Setengah blodor, wajib ramah. Paham ya? Lah sementara wong soleh, sing tukang nyoko pengajian wis jenggoten kuwereng. Merengutan. Itu kan terus komunitas kedoliman di daya tarik, komunitas kesalahan di keangker. Anda itu ya rapati cocok cara kula. Memang tidak harus diganti perempuan ramah gitu. Maksudnya wis digoten itu ora usah kereng tuh. Wong wis wedi. Wong kiai wis salamane dikowal wong sangar-sangar. Lah iya. Pira-pira wong cek gelem salaman mbek kiai. Cek lumayan to ampun. Paham ya, jadi guru-guru kula riyen gadah fatwa ngoten sehingga tanah-tanah teng perbatasan itu alhamdulillah yang miliknya keluarga Kiai Sarang ya masih miliknya dan sekarang dipakai warung. Hanya dipakai warung itu ya fidunya hasanah, wa fil akhirati hasanah ya ada musala, ada komunitas santri. Bocah ngalor ngidul bawa alfiyah, bawa takrib, bawa paham, bawa ora, bawa digawa ngalor ngidul, bawa pe ngaji, bawa pe mlaku-mlaku. Yang penting kan komunitasnya kesalahan. Ya kaya wong isunan nampil bawa tasbih. Bawa pas bingung, beling pangeran ya ora jelas. Yang penting sing digawa kan tasbih. Mesti digoleki ku aneh-aneh. Wong niat wiridan kok. Mboten sing kayu setigi lah, nek setigi ora bedane apa, padha-padha eling Allah Subhanahu wa taala. Ini masalahnya kan wis percaya magic tuh. Wah wiridan kayune kudu khusus. Iku ajaran apa meneh? Pancen aneh-aneh. Menurut tersaken iki sing tentang Nabi Muhammad. Wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Wabil haqqi lan kelawan gawa kebenaran atau kelawan kebenaran anzalna nurono ingsun ing Quran. Ayat Quran tegese ing Quran. Wabil haqqi lan kelawan kebenaran al mustami kang mengko apa Quran alih atas hak. Nazalat umurun apa Quran. Kama anzala kaya oleh awal nurono sapa apa. Lam ya'tarihi tabdilun. Ora anyar teko ing Quran apa tabdilun apa pergantian. Wa ma arsalna orang utus ingsun ka ing sira ya Muhammad ilang basiron kecuali ngekei berita seneng. Man ing wong amanah kang iman sapa man dikei berita seneng bil jannati lan swarga. Wa nadhiran lan ngekei ancaman atau peringatan man ing wong kafir kang kafir sapa man dikei ancaman peringatan binari kelan neraka. Wa Qur'anan lan ing Qur'an mansubun bi fi'lin yufassiru faraqna. Kelawan fi'il yufassiru kang nafsira apa fi'il ku ing dawuh Qur'an faraqna. Nurono prenca-prenca ingsun to nurono bertahap ingsun ku ing Quran. Nazalnahu tegese nurono ingsun ku ing Quran mufarraqan halih bertahap fi isrina sanatan ing dalem masa 20 tahun aw wasalasin utawa ditambah 3 niku teng Mekah 13 tahun teng Madinah napa 10 tahun litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad ing Quran alam nasi ing atase manusa. Lan iki nunjukno mulane wong alim ra mulang dosa. Mergo tujuane Quran diturun aku litaqra'ahu alan nas. Jadi uzlah itu haram. Uzlah itu tengah ati tok, mboten usah fisik. Wong alim itu haram uzlah. Nek orang alim lah gak ana gunane. Tapi nak pancen malah mulang malah keliru to malah. Nek wong alim uzlah itu jelas haram. Mergo awale Quran turun litaqra'ahu alan nas kudu diwacana ning manusa. Meskipun atine kudu uzlah. Lan atine ra uzlah nggih keliru. Wong kok gantung mbek menu. Kados kula ngaten nggih mulang jenengan, tapi arep-arep rahmat disane Allah pintu tapi arep-arep rahmat manusa. Litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad, macakno sira Muhammad ing Quran alan nas ngene jelas nggih alan nas ing atase manusa. Alam sing ing atase tenang-tenang utawa ing atase napa nggih bertahap. Mahlin tegese bertahap. Wa tawa'udatin lan tegese bertahap. Liyabamu supaya paham sapa nasu ing Quran. Wa najalahu lan nurono ingsun ing Quran tanjilan kelan turun tenan turun sing sithik-sithik sean tegese sithik-sithik badhe sean sause sesithik sing liya ala hasabil masalihi menurut kadar kemaslahatan. Kul ngucap sira Muhammad iku fari Makkah maring kafir Mekah aminu bi aulad min iman sira kabeh bi lan Quran aulad minu ta ora iman sira kabeh tahdidun lahum ta iki dawuh iku ngekeki tahdid lahum maring kufar. Tahdid maknane nglulu to. Innal ladina satan wong akeh utukang den paringi sapa ladina ilmu ilmu. Min qabli saking durunge turune Quran, qabla nuzulihi tegese saking durunge turune Quran. Wa hum ta alladina mu'minu ahli kitab, iku mukmine ahli kitab. Idza istanalikane den wacana apa Quran alihi ing atase ahli kitab. Ya khiruna mongko padha sungkem utawa padha iki iku namane jungkel, sungkem sapa ngake lil afkan. Maring pira-pira napa niku maneh. Iki namane sing dijenggot temen janggut no dagu nggih sujud dan khalis sujud
janggut utawa dagu. Wa yaquluna padha ngucap sapa ngake subhana rabbina kan suci pangeran kita tanzihan lan bersihna lagu maring Allah an fil wa'di sang nyulayani janji ini sedune kelakuan khaffafatun. Kana ana apa wa'di rabbina apa janjine pangeran kita binusulihi kelawan turune Quran. Wa ba'si nabi lan kautus kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku lamafulan yektine dilakoni utawa mesti terjadi. Wa yakhiruna lan padha jungkel utawa padha bernaf sujud sapa ngake wil atqan